Kolossirangna odhai 2 pod 6 aro 7-oniko anga skanggipa poraiatchengna. Ino skanggipa odhai 6-o indine agana. Uni gimin na·simang jedake Kristo Jisu Gitelko ra·aha, uandake re·rurabo ine agana. Da·ode ia Kolosio donggipa bebe ra·giparangna Paul iano indine aganatengachim. Na·simang jedake Kristo Jisuko man·giminrang ong·ahachim, ua Kristo Jisuko man·giminrang gita na·simang re·rurae janggi tangbo ine uiatengachim. Je Kristo Jisuko na·simang man·ahachim, na·simang receive ka·ahachim, ua man·gimino na·simang re·rurae janggi tangbo ba re·rurabo ine aganatengachim. An·chingni janggi tangani apsan dake Kolosi mondolirangna seatgipa chitti gitan an·chingba ong·a. An·chingni salantini janggi tanganio je Kristo Jisuko an·ching man·aha, ua man·gipa Kristo Jisuo salanti re·rurae janggi tanganian bebe ra·gipa sakantini kam ong·a. Bebe ra·gipa sakantini kam ong·a. Je Kristo Jisuko an·ching jokatgipa ine ra·chakahachim, ua characters-o, ua uni janggi tangani gita, uni bewal gita, uni ja·kolko daksninggiparang an·chingara ong·na gita nangchongmota. Main Kristianni janggi tangani ong·a. Anga Kristoko ra·aha ong·ode Kristo gita daksningpae janggi tangani. Kristo jerangko ge·etangahachim, Kristo jerangko aganangahachim, ua gita tik dake re·ruraskae janggi tanganian angni kam ba nang·ni kam ong·a. Uni giminsa Kolosio donggipa bebe ra·giparangna Paul indine aganatenga. Na·simangde Jisu Kristoko man·giminrang ong·aba, na·simangde Jisu Kristoko ra·giminrang ong·a. Uni gimin Jisu Kristoko ra·ahani gimin na·simangni salantini janggi tanganio, re·ruraanio ua Kristo baksa na·simang re·rurabo. Kristoko man·giminrang gitasa na·simangde janggi tangbo ine Paulara Kolosio donggiparangna ia chittiko seatengachim. Uandake snigipa indine agana, aro uno ja·dilsoe ine agana. Aro je Kristo Jisuko na·simang man·ahachim uanosa na·simangde ja·dilsobo ine agana. An·ching basakoba badiaba pul ba badiaba sam-bolrangko an·ching den·chokeming an·chingko a·ao ge·songa. Aro jena kingking ua ja·dilsoja, unode uano bijak ritimani ba silaniko an·ching nikna gita man·jawa. Apsan dake ino Kolosio donggipa bebe ra·giparangna aganengana. Na·simangde Jisu Kristoko man·aha, uni gimin man·gimino re·ruraasan ong·aija, na·simang uno ja·dilba su·kambo ine agana. Ja·dilba su·kambo. Maina ja·dil su·kamgijagipade uara sigiminan ong·a. Sigiminan ong·a. Ja·dil su·ja ong·ode sigiminan ong·a. Bebe ra·anio ja·dil su·ja ong·ode uara sigiminan ong·a. Agangenchim uade spiritually dead ba physical dead ong·janaba gnang, indiba gisikni gita sigimin ong·a. Uni gimin an·ching bebe ra·giparangara ia Kristo Jisuo bebe ra·anio an·chingara ja·dil su·kamgiparang ong·bona. Je somoio an·ching ua an·chingni den·chokgimin pul ba je sam-bolko an·ching ge·songaha aro uko su·sronge donaha, ua ja·dil su·ahode uno ritimgen aro ritimeming ua bibalko balgaonaba gnang aro bibalko balgaoasan ong·ja biteko nangeba on·gen. Apsan dake an·chingni Christian life-oba ong·a. Jisu Kristoko na·a aro anga man·aha ong·ode ua bebe ra·anio an·chingara ja·dil su·kamgiparang ong·na gita nanga. Ia bebe ra·anio ja·dil su·na gita nanga. An·chingni Kristian janggi tanganio basakoba an·ching bebe ra·anio ja·dil su·kamja. Ja·dil su·kamjani giminsa an·chingni bebe ra·anirang basakoba, an·chingni bebe ra·anio, an·chingni salantini janggi tanganio an·chingara branga. An·ching branga. Uni gimin brangatako man·jana gita an·chingara bebe ra·anio je Jisu Kristoko man·ahachim ua bebe ra·anio an·ching ja·dil su·kamgiparang ong·na gita nanga. Aro ja·dil su·kamanikosan aganja aro rikako man·e. Aro ua bebe ra·anio an·chingara rikako man·bona. Rikako man·bona. Chu·gimikgipa rikako man·bo ine aganenga. Uni gimin an·chingni bebe ra·anio ja·dil su·an baksana rikako man·giparang ong·na gita nangchongmota. Aro Paul indine aganatengachim, aro na·simangni skia man·na gita bebe ra·ao mangrakatako man·e. Uni gimin jeko na·simang skie man·ahachim, ua skie man·anio na·simangde mangrakatakosa man·bo ine agana. Mangrakatakosa man·bo. Maina Kolosio donggipa bebe ra·giparang ian dakgipa dingtang dingtang skianirangko man·e, uno ja·dil su·jani gimin, rikako man·jani gimin, ua Kristo Jisuo bebe ra·anio re·rurajani gimin, uamangni bebe ra·aniora mai dakana mangrakatako man·jaengachim, uamangni bebe ra·anira brangengachim, uamangni bebe ra·anira bilding bildang ong·engachim. Maini gimin, je Jisu Kristoko uamang bebe ra·aha, uno uamang ja·dil su·kujachim. Je Jisu Kristo uamang bebe ra·aha, uamang uno rikako man·kujaengachim ine nikatna gita man·a.